Maiteipa mba'éichapa peimejoaite. Péinako jajoajujey ñaneta'ãngamýi rupive jahývykói hag̃uáicha jahávo ñandekuaapy ñane ñe'ẽtére. Che ha'e mbo'ehára Paola Fretes ñanembo'epyrã ha'e ñe'ẽtéva verbo jahecháta ñemohu'ã concepto ha avei ñemohenda clasificación. Mba'épa ha'e ñe'ẽtéva. Ñe'ẽtéva niko ha'ehína upe ñe'ẽ oñandukáva tembiapo ha mba'apo. Verbo es la palabra que indica acción, trabajo. Ñe'ẽtéva ñemohenda. Clasificación del verbo. Jaguareko peteĩhápe iñe'ẽpoandúrupi por su fonética. Mokõihápe hetepýrupi por su estructura. Mbohapyhápe hekorasapýrupi por su acción. Irundyhápe imosusurupi por su conjugación. Pohápe ijysajárupi por su forma. Poteĩhápe hekuambuérupi por su variabilidad. Jahechaháicha oguereko poteĩ ñemohenda tenondegua. 6 clasificaciones principales. Peteĩteĩva umíva oñemohendajey. Cada una de esas clasificaciones se subclasifica. Upéicharupi ipuku mbo'epyrã ha ñamboja'óta ñaneta'ãngamýi mokõi hendápe. Tenondeguápe jahecháta mba'éichapa oñemohendajey ñe'ẽtéva iñe'ẽpoandúrupi por su fonética, hetepýrupi por su estructura, ha hekorasapýrupi por su acción. Mokõiha ta'ãngamýipe jahecháta mba'éichapa oñemohendajey ñe'ẽtéva imosusurupi por su conjugación, ijysajárupi por su forma, ha hekuambuérupi por su variabilidad. Jahechamína. Peteĩha iñe'ẽpoandúrupi por su fonética. Oñemohendajey ko'ícha. 1.1 ñe'ẽtéva jurugua. Verbo oral. Oipuru tai juruguánte. Utiliza solamente letras orales. Techapyrãme jaguareko guata johei gueru. 1.2 ñe'ẽtéva tingua. Verbo nasal. Oipuru tai tingua upe ñe'ẽ ryguepýpe. En la estructura del verbo contiene letra o letras nasales. Jahechaháicha muña, ñani, oipuru taikuéra hyapúva ñanetĩrupi. Mokõiha hetepýrupi por su estructura. Oñemohendajey ko'ícha. 2.1 ñe'ẽtéva teĩ. Verbo simple. Ha'e umi ñe'ẽtéva iñe'ẽrapo peteĩva. Ja'eporãséru oikóva peteĩ ñe'ẽgui. El verbo está conformado por una sola raíz. Jaguareko techapyrãme guata, guapy, sẽ, kañy, ñani. Maymaitéva ko'ã ñe'ẽtéva peteĩ ñe'ẽrapónte oguereko. 2.2 ñe'ẽtéva eta. Verbo compuesto. Ha'e umi ñe'ẽtéva oguerekóva mokõi térã hetave ñe'ẽrapo. Son aquellos verbos que contienen más de una raíz en su estructura. Jajesarekóminako techapyrãme. Pokyty ha'e ñane ñe'ẽtéva. Pévako ñe'ẽ koñe'ẽtéva ou mokõi ñe'ẽrapógui. Po ha'e peteĩha, kyty ha'e mokõiha. Upéicharupi ha'e ñe'ẽtéva eta. Verbo compuesto. Mbohapyhápe hekorasapýrupi por su acción oñemohendajey ko'ícha. 3.1 ñe'ẽtéva mbohasapyréva. Verbo transitivo. Ha'e umi ñe'ẽtéva hesaka'ỹvaijehegui ha oikoteméva ambue ñe'ẽre. Oĩva moimbaha mbohasapyrévarõ hesakã hag̃ua. Techapyrã jaguareko ñe'ẽtéva jogua. Ajykére peteĩ ñe'ẽjoaju. Ha'e ojogua yvoty. Ja'éramo ha'e ojogua nahesakãmbái. Jajapóva'erã porandu mba'épa ojogua. Yvoty. Yvoty ha'e mahína moimbaha mbohasapyréva. Complemento directo.
Upépe ave hesakãmbápe ñamba'emombe'uséva. Upéicharupi ñe'ẽtéva mbohasapyréva verbo transitivo ha'e umi oikotevéva moimbaha mbohasapyrévare hesakã hag̃ua. La acción del verbo transitivo recae en complemento directo. 3.2. Ñe'ẽtéva mbohasapyre'ỹva verbo intransitivo ha'e umi ñe'ẽtéva ijehegui hesakãva. Techapyrãme jaguereko guata ha ijykére ñe'ẽjoaju chive oguata. Jahechaháicha kóvako ñe'ẽtévape ja'évo chive oguata. Hesakãma ñamba'emombe'uchéva. Nañeikotevéi moimbaha rehe ikatu hag̃uáicha hesakã porã upe marãi. Kóva ha'e ñe'ẽtéva mbohasapyre'ỹva verbo intransitivo. Ko'ápeve ñande ta'ãngamýi tenondegua. Ñambojoapýta ambuéva ñemohendakuéra ta'ãngamýi mokõiháme. Avyje.